الحمد لله الذي جعل السمع والأبصار والأفئدة وقليلا ما نشكرها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال جل وعلا، قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Sidang jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, sama-samalah kita menanamkan sifat takwa pada diri masing-masing. Semoga dengan takwa itu sajalah dapat menyelamatkan kita, dapat berkatan kita di atas bumi Allah ini, dan dapat menyelamatkan kita daripada siksa Allah di hari akhirat nanti. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, manusia hidup di zaman sains dan teknologi di hari ini telah dapat menikmati berbagai-bagai kemewahan, berbagai-bagai kesenangan, berbagai-bagai kejayaan, dan kemajuan yang dihasilkan oleh teknologi moden itu. Tetapi walau bagaimanapun, kehidupan lahiriah, kehidupan yang dapat oleh mata manusia, yang dikelilingi oleh kemewahan, dikelilingi oleh kesenangan, dan dikelilingi oleh kejayaan, jika dilihat dari suatu sudut lain, dapat sebahagian daripada mereka menghadapi satu kekosongan dalam hidup mereka. Kekosongan yang boleh mengumpulkan segala kenikmatan, sehingga menjadi kesenangan itu tidak ada arti baginya. Kekosongan yang dimaksudkan di sini ialah kekosongan jiwa, kerana jiwa tidak memiliki sifat ketenangan, dan jiwa tidak ketenangan pada mereka juga tidak ada kosong saja. Manusia yang berpengaruh dengan kenikmatan dunia, hidup dengan ditipu oleh dunia. Mereka sentiasa hidup dalam kesembuhan, bosan, besar-besar, seolah-olah ingin meninggalkan jalan yang selalu bijak berjalan. Akibatnya mereka diserangi hasil daripada mereka kejarkan benda yang tak dapat dahati mata, tetapi jauh untuk dihasilkan. Mereka disedangkan dengan berbagai-bagai penyakit. Di antaranya penyakit lemah jantung, penyakit kencing manis dan darah tinggi, dan sebagai penyakit-penyakit yang boleh membawakan kepada kita ke alam maut. Bagaimana mengatasi masalah ini? Bagi mengatasi masalah ini, sebagian daripada mereka terpaksa menggunakan berbagai-bagai jenis ubat, berbagai-bagai jenis kapsul ubat, dan ubatnya pula bagi mengatasi masalah ini. Akhirnya mereka menggunakan pil-pil ataupun ubat itu semakin bertambah dari satu masa ke satu masa yang lain. Dari satu masa ke satu masa, lebih-lebih lagi penggunaan ubat tidur tak terlalu, yang mana ubat tidur dapat mudah dibeli dan dijual di pasaran di seluruh dunia. Menurut keterangan doktor ubatan yang menjelaskan, juta-juta manusia, berjuta-juta manusia di Amerika dan juga di Eropa terpaksa menelan ubat itu untuk membolehkan mereka tidur dan melupakan sebentar masalah yang ada di sekeliling mereka. Diriwayatkan 20-30 tahun lepas
30 juta pil digunakan untuk rakyat di Amerika setiap malam. Dan di tahun 2 tahun kemudiannya penggunaan tempat tidur tersebut meningkat menjadi 12 juta setiap malam. Dan sekarang penggunaan tempat tidur itu semakin bertambah lebih dibanding tempat tidur di hari ini. Dari keterangan tersebut di atas menunjukkan bahawa kemajuan dalam bidang sains dan teknologi, kejayaan dalam menekuni dunia dan angkasa lepas, kemewahan dan kemewahan manusia tidak menjaminkan seorang itu mewujudkan satu perasaan yang paling bernilai, yaitu perasaan ketenangan jiwa. Walaupun pakar-pakar ahli-ahli sains dan teknologi cuba berusaha untuk menciptakan berbagai-bagai alat dan bermacam-macam cara untuk mewujudkan ketenangan jiwa, namun mereka tidak dapat berdaya. Walaupun dapat merasakan ketenangan, tetapi hanya buat sementara waktu saja dapat ketenangan. Di samping itu, tidak kurang pula pada para penghiburan, para pelakon, para darah-darah yang biasa menghiburkan hati manusia, sedangkan jiwa mereka sendiri bergelora, berdapat dengan 1000 satu macam masalah yang menekankan, yang membosankan perasaannya. Akhirnya mereka memilih jalan yang mudah, mereka yaitu membunuh diri walaupun cara yang berbeza. Tidak kurang pula yang menggunakan darah bagi menghilangkan tekanan dan perasaan, walaupun mereka tahu bahawa kesan dari penggunaan darah itu lebih berbahaya, tetapi oleh kerana didorong diajak oleh hawa nafsu, perasaan itu menakutkan ketenangan walaupun hanya sedikit saja, maka kerusakan tidak dipersoalan lagi. Asalkan beban mereka dan tekanan mereka, jiwa mereka dapat dikurangkan, walaupun pada dasarnya mereka senyum, tapi senyum dalam tangisan. Saudara kaum muslimin sedang dirahmati Allah sekalian, ketenangan jiwa adalah merupakan satu tanda yang paling unik, yang paling cukup dan lekat dan berharga dalam hidup manusia, hidup seseorang manusia dalam ukur Allah. Ketenangan jiwa lebih berharga lagi daripada ilmu dan segala isinya. Maka hasil dari itu, manusia sanggup melakukan apa saja, walaupun terpaksa berpisah dengan anak, istri dan keluarga. Ini adalah semata-mata kerana tidak sanggup menghadapi tekanan jiwa. Lebih lagi bagi mereka yang belum pernah menikmati sebelumnya. Benar kalau ada orang berkata, ketenangan jiwa adalah satu perkara yang sukar didapati, tetapi senang diperoleh, payah dicari, tapi mudah dihasilkan pada untuk dirinya. Oleh kerana ketenangan jiwa adalah merupakan satu perasaan yang dirasakan oleh hati, maka hatilah yang sepatutnya berusaha untuk mendapatkan ketenangan jiwa itu. Bukanlah telinga, bukanlah ketenangan jiwa itu melalui telinga didengarkan, dan bukan juga dengan mata semata-mata dilihatkan, tetapi boleh didapati melalui hati dan usahanya sendiri. Sebentar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluh wa idza fasadat al-jasadu kulluh ala wa hiya al-qalb. Sesungguhnya dalam badan manusia itu ada seekor daging. Apabila daging itu baik, maka baiklah segala seluruh badannya. Dan apabila daging itu rusak, punah, maka rusaklah seluruh badannya. Tahukah apakah dia? Itulah dipanggilkan dengan nama hati. Saudara kaum muslimin dan teman sekalian, akal, hati dan jiwa adalah sama saja maksudnya. Sebab itu hati atau jiwa
dan yang sepenuh. Jangan dicemarkan dengan sesuatu yang boleh merusakkan jiwa. Al-Quran Karim telah menggariskan perkara-perkara utama untuk mewujudkan ketenangan jiwa. Ubat yang paling bergerak bagi menghilangkan kekangan perasaan. Dan ada setengah dari manusia bukan tak tahu tetapi tidak mengambil, tidak mengamalkannya, ataupun dia masih meraba-raba mencari cara mana untuk menghasilkan ketenangan jiwa. Ikutilah saudara sekalian firman Allah Subhanahu wa taala sebagaimana berbunyi, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman dan terterang hati mereka tidak merasa besar sebab mereka berzikir. Ketahuilah dengan zikir dan dengan zikrullah itulah tentang tenteramlah hati manusia. Ulama tafsir memberikan berbagai-bagai tafsir berhubung berkaitan dengan zikrullah. Zikrullah yang dimaksudkan di dalam ayat ini sama ada telah menyebut Allah semata-mata, sama ada menyebut dengan hati ataupun dengan lidah. Dan di sana ada juga mengatakan zikrullah yang dimaksudkan dalam ayat ini ialah Al-Quran, yaitu membaca Al-Quran dan memahaminya serta mengamalkan mengikut hukum-hukum yang digariskan oleh Al-Islam. Dan di sana ada pula ulama yang mengatakan maksud dengan zikrullah di sini ialah mengerjakan sembahyang berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Sesungguhnya akulah Allah, tiada Tuhan melainkan aku. Oleh itu semuanya akan aku dan berikanlah salat, berikanlah sembahyang untuk mengingati aku. Mengikut gambaran perkara ataupun perkara-perkara yang disebutkan oleh Al-Quran itu, tiada jiwa yang lebih tenang, tiada jiwa yang lebih tenteram daripada jiwa yang dinamakan an-nafsul mutmainnah. Al-Imam Fakhrul Razi rahimahullah ketika menguraikan pengertian an-nafsul mutmainnah di dalam tafsirnya, beliau menjelaskan bahawa jiwa yang juga dikenali dengan hati itu memang hanya satu saja. Tiada ada pada manusia tidak dua hati. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Ma ja'alallahu liwajhin min qalbayni fi jawfi." Allah tidak sekali-kali menjadikan seseorang itu mempunyai dua hati dalam dua dadanya. Walaupun Allah Subhanahu wa taala sendiri menjelaskan bahawa hati itu adalah satu saja, tetapi sifatnya amat banyak. Apabila sifat-sifat itu lebih cenderung kepada ketuhanan, lebih mengajar menghayati pula pada nilai-nilai kebaikan, maka ia termasuk ke dalam golongan an-nafsul mutmainnah. Keistimewaan an-nafsul mutmainnah ini ialah merasai ketenangan, kebahagiaan hidup dalam segenap sudut, dalam segenap segi. Dan ketika ketenangan jiwa ini tidak ada pada seseorang manusia, maka timbullah pada manusia itu perasaan resah, duduk coba sadar. Maka bagi mereka yang tenang hatinya juga jauh sekali untuk nak merasa duka cita, tenang dalam menghadapi hidupnya, dan akan tenang juga menghadapi sakratul maut, kedahsyatan dan sesaan suatu nyawa ditaruh oleh malakul maut dari badannya. An-nafsul mutmainnah atau jiwa yang tenang, cimiti seluruh atau jiwa yang tenang akan tumbuh pada seseorang manusia. Itu adalah dengan sebab kemampuan akal bertindak ke atas sesuatu, mengajarkan untuk mengerjakan sesuatu, berpadukan, mengajarkan kepada iman. Maka dasar iman inilah sebagai landasan atau sebagai landasan
ataupun tujuan untuk menyampaikan manusia pada suatu matlamat, menyampaikan manusia pada satu tujuan. Tidak kira sama ada matlamat itu senang ataupun susah, menang ataupun kalah, semuanya dapat terima dengan penuh keredaan dan kesenangan hati. Ia tidak akan melonjak kegembiraan bila mana mereka menerima sesuatu yang boleh menggembirakannya. Begitu juga ia tidak akan berduka cita bila ditimpa oleh musibah dan percobaan, dan jauh sekali untuk berputus asa dan mengikut perasaan hawa nafsunya. Saudara kaum muslimin dan umat sekalian, inilah golongan yang lebih dikenal dengan golongan waliullah, orang-orang yang Allah kasih, seperti yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ala inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ketahuilah, sesungguhnya waliullah itu tidak ada kebimbangan dengan sesuatu yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka juga tidak akan berduka cita. Oleh yang demikian, oleh itu berusahalah kita supaya mendapatkan darajah an-nafsul mutmainnah, hidup disebutkan agar hidup sentiasa tenang, tanpa gangguan perasaan yang menekankan jiwa, dan juga jiwa yang tidak diganggukan oleh gangguan syaitan yang timbul tergelek, yang datang dari kalangan jin dan manusia sesama manusia. Dengan itu, mari sama-sama kita menerima dan menyambut seruan ilahi yang sentiasa menyeru, sentiasa memanggil hamba-hambanya, lebih lagi hamba yang mempunyai iman, yang tidak berbelah bagi dan sentiasa beramal-amal soleh, agar hidup mereka dapat tergulung ke dalam golongan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya, seruan Allah, panggilan Allah, yaitu ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati. Allah memanggil manusia, wahai orang-orang yang mempunyai jiwa yang sentiasa tenang, tetap dengan kepercayaan dan bawaan yang baik, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dengan keadaan engkau berpuas hati dengan segala nikmat yang diberikan oleh Allah, lagi pula yang juga dari Tuhanmu, serta masuklah kamu ke dalam hamba-hambaku yang berbahagia, dan masuklah kamu ke dalam syurga-Ku. Itulah dia yang dikatakan ni'mal abdu innahu awwab. Ia adalah sebaik-baik hamba yang kuat beribadat, lagi pula sentiasa rajak kembali mencari Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat al-taibin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama kana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Saudara kaum muslimin dan umat sekalian, hati adalah satu-satunya anggota dalaman yang tak dapat dilihat dan juga tidak diketahui oleh seorang manusia tentang rapi hati seseorang itu, kecuali Allah Ta'ala jualah mengetahui hakikatnya. Hati dan iman yang ada pada seorang manusia itu
boleh dibagikan kepada 3 jenis kelakuan hati. Al-qulub ada satu anwar. Qalbun khalin minal iman. Hati terbagi pada 3 bagian. Sebab kelakuan cara berakhir hati yang ada manusia itu 3 kelakuan hati. Satu hati yang kosong daripada iman, kosong, tak ada apa-apa, iman tidak ada dalam hati. Yang kedua, qalbun qad istanara bi nuril iman. Hati yang telah disuluhi dengan cahaya iman. Yang ketiga, qalbun masyhurun bil iman. Hati yang diisikan dengan iman. Bukanlah semua orang yang beriman itu selalu mendapat hidayah daripada Allah. Dan bukanlah pula yang tidak beriman kepada Allah itu selalu berada di dalam kesesatan. Kerana itu adalah perbezaan Allah Subhanahu wa taala. Ada pada hati sajalah yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diterima atau ditolong. Punah rusaknya amal, betul tak betulnya akidah pegangan seseorang manusia yang tidak ada daftar kepada Allah. Oleh itu, ada baiknya kalau di samping kita mengerjakan amal ibadat, kita melakukan amal saleh, seboleh-bolehnya hendaklah kita memperbanyakkan doa kita. Semoga Allah tidak mensia-siakan amalan yang kita kerjakan itu. Ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan, Tuhan yang membalik-balikkan hati yang ada pada manusia, tetapkanlah hatiku pada agama Engkau ya Allah. Allahumma sarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Wahai Tuhan, Tuhan yang memutakan hati-hati manusia, palingkanlah hati kami kepada mentaatimu wahai Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau memesongkan hati kami sesudah Engkau berikan petunjukan hidayah kepada kami, dan kurniakanlah kepada kami limpah rahmat dari sisi-Mu ya Allah. Sesungguhnya Engkau Tuhanlah Tuhan yang melimpahkan pemberian. Zalika min ayatillah, man yahdillah fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida. Yang dimakan itulah tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah, kebesaran Allah. Setiap yang siapa saja yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang berjaya mencapai kebahagiaan di dunia ini. Dan sebaliknya sesiapa yang disesatkan oleh Allah, maka engkau tidak sekali-kali akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan ke jalan yang benar kepadanya. Oleh itu, carilah ketenangan jiwa wahai kaum muslimin sekalian. Karena hidup kita di atas dunia ini buat sementara saja. Ketenangan jiwa di atas dunia, bahagialah kita di akhirat nanti. Ubat yang paling benar untuk ketenangan jiwa, supaya hati kita lebih sejuk, lebih tenang hati. Tak lain tak bukan ialah zikrullah. Sebaik-baik zikrullah itu ialah membaca Al-Quran. Manusia orang Islam tidak boleh sama sekali angan-angan beriria dengan Al-Quran. Kerana selama mana kita mengaku bahawa kita Islam, kita Muslim, maka Al-Quran menjadi buah hati, menjadi panayang bagi cimit perdakwaan yang ada pada kita. Kalau kita malah membaca Al-Quran, matilah lebih baik daripada hidup yang tidak membaca Al-Quran.
Oleh itu sama-samalah di samping kita mendengar khutbah, marilah kita memperbanyakkan selawat ke atas dan salam ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mengikut perintah ilahi sebagaimana firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafa'in nabiyyikal arba' Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlikum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salat.